Dagom sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Cross complaint ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, 65th birthday anniversary ni dating Mayor Jess Robredo, pinagirumdum ka nakalihis na Sabado. Exclusive, mga nagiinom nin arak na personahe kang Public Safety Office mientras nayaon sa duty, pinatanidan. Duplex building, Canchara Nevada Elementary School sa Tinambak, Camarinesur, nasulo. Naga College Foundation Lady Tigers makikipagsabatan sa championship round kontra California Academy sa Shakey's Girls Volleyball Invitational League. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Liwat nagkatiripon kang nakalis na Sabado ang lideres kan siyudad ng Naga asin man lain-lain ang organisasyon sa siyudad para sa pagirumdom kan kumpleanyo ni Dipuntong Mayor Jess Robredo. Nag-abot man sa okasyon si dating Vice Presidente Attorney Lenny Robredo. Ang details aram to sa report ni Melvin Machado. Bilang pagtaunin onra sa dating alkalde kang siyudad kang Naga asin Secretario de Interior and Local Government Jess Robredo sa pagsilibrar kang sa iyang ika-65 kumpleanyo kang nakalis na Sabado. Sarong simpleng programa ang pinagkundusir para sa dipuntong leader. Sa earth-laying ceremony, iribahan si the 3rd District Congressman Gabby Bordado, dating Vice Presidente kang Pilipinas, Attorney Lenny Robredo, asin Naga City Mayor Nelson Ligacion. Sa mensahe ni Congressman Gabby Bordado, liwat kaining pinagsalingoy ang klase nin liderato ni Dipuntong Mayor Jess Robredo. Nagibo siya ning mga paagi, nagibo po siya ning mga reforma, nagibo po siya ning mga sistema, mga institusyon. Nasakod ko niyan niya umpa, ginagamit pa po ang satuyang gobyerno lokal, tanganing mapakaray, mapadali ang pagsirbi sa mga tao. Mala nga ni tanaglaag pa baga si Mayor Jesse Robredo kang inaapod niyang triangular model of good governance. Sa pagtarama ni dating Vice Presidente Attorney Lenny Robredo, nagkapirambagay ang pinagtauan doon kaini. Kabalidigdi ang importansya kang pagkonsulta sa manlain-laan ng sektor kang komunidad o pagkakaigwan ng People's Council. Bagay na iumansuot ang pinagigibo ni Mayor Nelson Ligacion. Kaya ang sakuya po padagos ang samuyang pagtabang para mas maggulpi pa ang People's Councils dahil ang pagtubuta, iyusan na yan ang makakaulang sa traditional na klase ng politika na haluitang naharangan digdiyo sa satuyang lugar. Kaya mas progresibo ang klasikang politika digdiyo dahil ang tao imbuelto. Kaya padagos kitang magibo ng espersos para lalong mapaurog, para lalong mapatibay, para lalong mapapusog si mga institusyon na napunan. Dahil ang pagtubod ta, ang success kang Naga, bako iyan dahil ki Agumko, bako iyan dahil ki Mayor Ligacion, pero dahil yan sa ordinaryong nagenyo. Ang pagplano asin paghamanin proyekto sa Naga, pirming may paghinanyog sa mga tao. Sabi nga ni Mayor Jess, our people are our best resource. Ninhuli ka ini, nag-isip kita nin mga bagong paagi para makonsulta asin makaulay ang mga tao sa paghaman pasanakan mga plano. Enot, nagkondusir kita nin survey para aramon ang kamautan kan mga nagenyo asin maging basihan kan sa tong development agenda sa paagi kan City Planning and Development Office. Ikadua, nagbaba kita sa mga sityo para aramon ang mga pangangaipo, ang mga aksyon na kaipuhan gibuhon kan mga opisina kan gobyerno. Kaya regular niya tong ginigibo ang mga community meeting sa barangay sa paagi kan Community Relations Office asin lingkod barangay office. Presente man ka nakalis sa Sabado ang manlain-lain na organisasyon sa siyudad kang Naga na liwat na kisumaro sa pagirumdom sa kumpleanyo kang dating alkalde kang siyudad kang Naga, Jess Robredo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Mientras tanto, kabaliman sa pinasalamatan ni Attorney Lenny Robredo ang mga kaklase ni dating Naga City Mayor Jesse Robredo na puon sa buot kang nagadan ang dating alkalde da isindan na lingaw sa pagirumdom kan kumpleanyo as in death anniversary kan dating pamayo kang interior and local government kang nasyon. Maging ang nagtabang sa nakalis na kandidatura ni Attorney Lenny Robredo ang pinaabutan man kaini nin pasasalamat. Saka special mention din sa Ateneo de Naga High School Batch 74. Day ko aram kung paano ko ka mo papasalamatan dahil magpuon ka to hanggang ngunyan de inababari ang pagpahiling nindun yung pagpadangat ki Jess. Aram ko na nagagastusan ka mo, mayo man kamong nakukuahali sa mo, pero si gabos na programa, pati programa mi sa Office of the Vice President, ayan, nahiling ko si Doc, talagang 200% ang pagtabang. Sa iba pang bareta, mga nag-iinom nin arak na miyembros kan Public Safety Office na dikit na subuot magsuruntukan, nakaabot sa kaaraman ni PSO Head Rene Gumba. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Bagong flag raising ceremony kada Lunes sa City Hall Ground, kang gabos sa mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga na inot na magkaigwa kang senang formation ang mga members kang Public Safety Office ini para sa mga pagirumdom asin guidance kang sa edang pamayo na si Rene Gumba. Kasubagong aga, pinatanida ni Gumba ang mga personalized kang PSO na nag-iirinom o may kaugmahan subuot na maging responsable. Lalo na si may isog pagburat. Iyo, pagiramdumon ko, parte ka mo kang PSO organization and kung ang pagpasaway nindo sa panahon na kamo naka-duty, di ka mo mag-asa ng pagsurog ko. Iyo, again, I will remind everyone, kung nag-uurog ma, maging responsable mang giraray. Iyo. May mga pinagdisignar subot na kabali sa marching troops sa sarong aktibidad. Alagad, nagsadiring di mag-abot. Maging ang kadikit na bilang kang PSO personnel na nag-atindir kang Monday formation ang nanuntaran man kan namamayo ka na sabing opisina. If you cannot comply, inform me. Ha? Kung may memo na kabali ka mo sa platoon na ini, sa marching platoon na ini, and then hindi kaya, dumuman sa kuya, magpaliwanag. Tangya sir, di ako pwede na madidismayo ako. Alagad di pwede na masadiri ka sa nang mawawara. Para sa GNN-TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, mga casual, contractual as in job order na empleyado sa lokal na gobyerno kan Naga na bakong marhay ang performance na mimiligrong dai na merenew ang sa indang mga kontrata. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Halat ngunyan kang opisina ni Naga City Mayor Nelson Legacion ang rekomendasyon ka mga head of offices sa lokal na gobyerno kang Naga kung sa irisay sa saindang mga job order, contractual o casual na empleyado ang marirenew ang kontrata o mapadagos pang aakoon ang saindang serbisyo sa lokal na gobyerno. Ang anunsyo ginibo ni Mayor Legacion sa flag raising ceremony kasubagong aga, ang performance kang labang empleyado ang dakulang bagay para sinda makapagpadago sa pagtrabaho sa City Hall. Sana nakaabot na po sa inyo si information, and this is particularly applicable to casual job order and contractual employees. Aram ta po na matapos na si first semester of the year by June 30, 2023. May kasuguan na po ako sa inyo mga department heads of offices na mag-submitin na kan sa indang rekomendasyon. Manunungod po baga kung si Irisay na casual job order or contractual employee ang i-renew. O kaya si Isay ba itong daina ninhuli sa rason na dapat i-provide sa sakuya kan sa indong mga department heads or heads of offices. Take note, dai po automatic si sa indong renewal. It will depend still on your respective performance. Ayo.
Sakaling dako lang halion o dae na ma-renew ang kontrata sa lokal na gobyerno kang Naga, nangangahulugan man subot ini nin saving sa personal services as in maintenance and other operating expenses. Kung mabawas ta o may savings kita sa personal services, pati na sa maintenance and other operating expenses. Pero usually, dahil sa marema ng performance ng mga empleyado, kadakli, halos kabos man nare-renew. Idinadagpaman ni Mayor Legacion na bakulang para sa casual, contractual as in job order ang sayang naging patanid kundi maging sa mga permanenteng empleyado sa City Hall. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, bisita ngunyan kan siyudad ng Naga ang mga opisyales kan Barangay 57 Pila Lawag City sa probinsya kan Ilocos Sur. Susog kay Barangay Chairman Erlinda Foster gusto nindang makanood sa mga best practices kan lokal na gobyerno kang Naga. Kasubagong aga pinagpresentar sinda sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga. May pasabat man ang mga opisyales kan Barangay 57 kay Mayor Nelson Legacion, sibulyas asin bawang. Ang purpose namin ay unang-una parang madagdagan ang alam namin kung paano ang mga ginagawa nila sa mga pagpapaunlad sa bayan nila, sa barangay. Again, salamat sa Barangay 57 Pila dahil po sa pasalubong na panlaban. Nasa blue alert status ngunyan ang bilog na probinsya kan Camarines Sur bilang pag-andam sa dadarahon na pag-uuran kan Super Bagyong Betty na mapakusog subuot kan habagat. Isinugo na ni Governor Luigi Villafuerte sa paagi kang PDRRMO ang 24/7 na bukas kan Emergency Operations Center asin ang pag-monitor kan mga LGRRMC sa epekto sa saindang kanya-kanyang banuaan kan Super Typhoon Betty. Sa pagbabalik kang news break, duplex classroom kan Sierra Divada Elementary School na sulo. Yan na sin iba pang mga bareta sa pagwelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Love, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig,
mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom. Energy bars o energy drink. First aid kit. Communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, Andikulanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ang police station Kangnaga City Police Office. Newsway. Padagos sa mga bareta, National Flag Day pinag-oobserbar ngunyan sa siyudad ni Naga. Uya ang Sakuyang Report. Mga bandera kan Pilipinas ang mahihilingon yan sa rotonda sa Atubangan kan City Hall asin mga opisina kan lokal na gobyerno kan Naga. Inibilang pagsunod sa Executive Order No. 179 Series of 1994 ni dating Presidente Fidel Ramos na i-display ang bandera kan Pilipinas sa mga opisina, edipisyo asin harong puon Mayo 28 sa Good Hunyo 12. Kasuod maayo ang pagpuon ka National Flag Day. Aram daw nindo na sa City Hall ground man makukua kung sa inakatalbong ang abukan mga banderang sinulo. May petsa ining Mayo 29, 2015 o may 8 taon na ang nakakalihis. Sa presenteng henerasyon, may mga estudyante pang dain nalilingaw sa importansya kan bandera kan Pilipinas asin kan mga simbolong yaon digdi. Every time I've seen the Philippine flag, I always remember the, especially the 3-star, which is symbolized as Luzon, Visayas, and Mindanao. And also, this the sun has a 8 rays, which contains the yung walong lungsod po. First, we have the 3 stars, the sun, Visayas, and Mindanao. For the red color, it signifies the courage. And for the blue color, peace, freedom, and sovereignty. As a criminology student and as a future law enforcer, of course we feel proud as a Filipino and as a future servant of the country. And of course, as a future law enforcer, we know that our goal is to serve the country, to protect the country, to be proud and to promote patriotism and justice. So every time we sing and every time we see the flag, we feel really proud that we are going to be one of the people who will promote all of those in the future. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa Satuyang Police Report, duplex na classroom kan Sierra Nevada Elementary School sa Tinamba Camarines Sur na sulo. Aramot ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Fault electrical wiring iniansaro sa pighihiling na rason ka na Bureau of Fire Protection na sana irisrong kasulo sa sarong duplex building ka na Sierra Nevada Elementary School sa sunado sa akan barangay Sierra Nevada Tinamba Camarines Sur alas 9:30 nin pag-aaga kasulma. Sa report kan mga otoridad, iniana saro sa kaos kan kasulasin lang poon ang kalayo sa kwarto kan saronga Mrs. Cyrila Dimakulangan, pasiring sa pagdaride na kwarto ni Mrs. Evangelina Morazon kanasabing eskulahan. Alas 10:30 na nin pag-aaga na deklarang fired out kan BFP Tinambak ang kasulo, mantang depon maaraman ang kantidad kan danyos na winalat kaini. Para sa GNN TV 48 na Gajerong Breeze, Newsbreak.
Sa iba pang bareta, Baaw Municipal Police Station as in Provincial Plans and Programs Unit, tinawan onra kan Kamarinesur Police Provincial Office. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Piga tawanin onra kan Kamarinesur Police sa Provincial Office ang magkakamparang personahes kan Baaw Municipal Police Station matapos ang pagkakaresto kan pigkukonsiderang rank number 3 Municipal Most Wanted Person na sa Banuaan as in Provincial Plans and Programs Unit kan CSPPO matapos makuha ang top 1 sa Unit Performance Evaluation Rating ngunya na Abril. Sigun kay Police Major Maria Victoria Abalaing, iniparte kan mandated flag raising ceremony na tawaan nin pagbisto ang mga PNP personnel sa indang kanya-kanyang akomplisyamento. Our coinciding sa ating traditional Monday flag raising ceremony, may mga na-awardan po tayo kanina, yung Baaw MPS for the arrest of rank number 3 municipal most wanted person natin. And sa Provincial Plans and Programs Unit naman natin for ranking number 1 sa UPER for the month of April po. Sa masunod na Lunes, posibleng igwapanin mga personnel ang matatawalin pagbisto kan na Kamarinesur Police sa Provincial Office na parte kan pagpapakusog nin moral kan kapulisan na sa pagtunin serbisyo sa publiko. Para sa GNTV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta bilang parte kan pakikisumaro kan Kamarinesur Police Provincial Office sa nakalis na pagsilbrar kan Mother's Day as in panahon kan Santa Cruzan. Ginibuman kan nakalis na aldaw ang Sagala 2023 kung sain ang mga partisipantes ang hali sa mga istasyon kan PNP sa Kamarinesur. So, yung Kamarinesur PPO Sagala 2023 participated by the all police women and non-uniformed personnel po ng Kamarinesur PPO. So, this month of May is an exceptional celebration po na kung saan we celebrate and remember yung Mother's Day and month connected with Virgin Mary. Kasama na rin dito yung blooming ng flowers. Kamarinesur PPO Sagala 2023 headed by our very dynamic and supportive Provincial Director, Police Colonel Julius Cesar M. Domingo, in support doon sa, kumbaga, we refresh yung history ng Christianity. And yung legendary request nga po ni St. Helen to find the Holy Cross and tribute din also to our Virgin Mary. Ikaduwang round kang MTV Math Olympiad, mga grade 11 students gikan sa manlain-lain na eskwelahan sa Kamarinesur ang nagpatiribayan. Aramon ta kung si Isay ang naging champion sa report ni Junior Correspondent Kyla Kasulya. Sa pagpadagos kang MTV Math Olympiad 2023, pinartisiparan ni Nikan mga grade 11 students na hali sa manlain-lain na eskwelahan sa Kamarinesur. Nasungkit kan Tomas Avila Andaya Senior National High School ang kapangganahan. Maluha-luha sa kaugmahan si Coach Jane Garcia sa naging resulta kang MTV Math Olympiad grade 11 category. Ninhulita sa kadakol na eskwelahan ang naglalaban, Sindang ng Gana. Sigun sa iya, dakulang tabang, baku lang sa iyang mga estudyante ang siindang ginanahan, kundi pati sa iya na nakarisibi manin free tuition scholarship para sa iyang master's degree. As a coach, kailangan ko i-support yung galing nila and i-build kung ano yung nasimula nila. So yung scholarship kasi ng bata, alam ko na makakatulong sa bata pag scholar na siya. And sabi ko, basta hinawakan ko ang bata, tutulungan ko siya. And the last is yung scholarship para sa akin. So, bago lang po kasi ako sa DepEd and talaga yung scholarship yung hinahabol ko rin. Isa sa hinahabol ko. Kaugmahan asin pasasalamat man ang namatian ni Julian Christopher Elaya na sindang nakakuan ng kampyonato. Dakulang tabang ang siindang nako ang premyo na free tuition scholarship asin cash prizes. Surely po makakatabang ito, hindi lang po para sa ano, parang nagbibigay po siyang option para po mag-take po ng
college dito. Tapos po si kwarta po, siyempre po, nakulon pong gastusin sa eskwelahan. Salamat po sa NCF dahil po nagbigay po silang opportunity para po makapag-compete kami, mapatunayan po yung skills namin. Salamat po kay Coach Ta, salamat po sa pamarinda, salamat po sa guidance, salamat po sa lahat. Kung wala po si Coach, mayo po kami igding niyan. Grateful and overwhelming, iyuman yan ang mensahe ni Lawrence Aster Pellejera sa gabos na nagpartisipar sa first MTV Math Olympiad 2023 na may obhetong makataon in scholarship para makapagpadago sa pag-adal ang mga aspiring NCYANs. We are grateful for all the schools who participated in this competition kasi the response is overwhelming. Ano, hindi namin ina-expect na ganito karaming schools yung magpa-participate. So, very successful. Ito yung first MTV Math Olympiad competition. To give aspiring NCYANs scholarships pa rin to pursue their education after for this competition para sa tertiary level nila. Para sa GNN TV 48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Padago sa mga bareta, Naga College Foundation Lady Tigers nakaabante na sa championship round sa Shakey's Girls Volleyball Invitational League. Ang detalye sa Ramon Toso Report ni Christine Reyes. Pugol hinangos ang mga paradalan sa paghampangan kang Naga College Foundation Lady Tigers as in Bacolod Taytong High School sa semifinal round match kan nakalhis na Sabado sa nagpapadagos na Shakey's Girls Volleyball Invitational League. Ang manggagana kaya sa Sainda, iyon na ang ma-advance sa championship round. Enot nakapwesto ang Bacolod Taytong sa score na 25-11. Alagad sa nagsurunod na sets, naiitinugot kang NCF Lady Tigers na agawon sa Sainda ang oportunidad na makaabot sa championship round kan Saindang madominar ang tulong sets sa score na 23-25. Huli kan kapangganahan na ini, determinado ang NCF Lady Tigers na daibutasan ang pagkakataon na maging kampiyon sa nasabing paliga sa Saindang pakikipaghampangan sa California Academy matapos na daugon ang University of Nazareth School. Sa maabot na Sabado, kikibuhon man subot ang gabos kan NCF Lady Tigers na maipuli ang kampyonato. Dala ng giraray sa June 3 ang Shakey's Girls Volleyball Invitational League sa oras na alas 4 ng hapon sa San Andres Gym, Manila, as in live sa Facebook page kan Shakey's Super League. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga, News. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. Ann Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa sunod kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.